Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ridja ritowe e journal yahatru. Si rambwa rizambia kwe parti yahatru, parti nika iyo nde yahatru, si radjikala ntsi za pvanu. Yo si hwambwa yahatru, parti yahatru, parti nika idi, parti na rizambe, zambishi hao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Komori watukufu wa djamalifu. Leo ridja rikantsi pvanu ngarambao za heze voti. Ngaritsondo rindjiye e discours ya Mze Athumani. Yo ndiyo ritsondo rindjiya. Mze Athumani harenge meli, Ngazidja hayita makontriki na zidjavu hazibali hende Ndzuwani. Hauka ze meli za Mwali na Ndzuwani na Ngazidja izo zo utulwa makontriki na ndrovi zibalwa zende Ndzuwani, eza Mwali zitulwa makontriki na ndrovi zidja Ngazidja. Naam. Ngaridjao bo Wandzuwani, ngarishindo rindjia mwe discussion ya Ndzuwani, nda ngaridje rindjie yahatru. Wandzuwani, Mze Athumani juzi, hadja Ndzuwani, hadja amba yeye mwana Mndzuwani. Ani mrenge Sambi, mumbadili na Athumani. Ani mrenge mapesa, mbadili Sambi na Athumani. Athumani hamba yakana yeye mwana Mndzuwani, wa Shiwani. Tsika udja nambiye Madame Situ, kabo Madame Situ. Hauka Azali ngutsohulani ha mapesa bo Wandzuwani. Apvo mimi tsika udja nimwambiyeni, amrongozo wandru washe Wandzuwani, walona una Athumani, wamwankurajeo. Mimi tsika udja pvangu Madame Situ. Na Madame ministre wa unono. Tsika udja nimwambiyeni pvangu. Amrongozo wandru washe Wandzuwani, hauka Athumani harongoza, owandru waume wa Ndzuwani, kayi Ndzuwani, ila yahe sha tsi yahanyu, bwana zidjomba wa Ndzuwani. Pvangu mimi, mi mwana Mngazidja. Tsika udja nimwambiyeni nyi wandru washe wa Ndzuwani. Mlona nyi Azali, na nyi wandru washe wa Ndzuwani, mwaka mwele tengwe lila. Tsika udja pvangu ndje nihule, nimbadilini, ni Ndzuwani. Madame Situ. Madame ministre de la Santé, pvangu tsibala mapesa tsanu. Ndje, nimbadilini, na nyi munike shiswa sha Ndzuwani, nimnike ni mapesa. Parce que Mze Athumani, harambia ka, amhuluni, hasibabu mapesa. Pvangu mimi tsika hudja pvangu bo wadzadze wa Ndzuwani, surtout Madame Situ, hauka Athumani hadjeleza pvala ndo, kaye mumwani. Na mi amdjokana, Madame Situ, urenge mapesa, uhuzu, omdji wahanyu wa Wani, hasibabu Azali. Pvangu mimi tsika udja nyi mrongozeni, nyi wandru wazade wa Ndzuwani, mwadunga Azali. Na nyi wandru waume mwadunga Azali. Tsika udja nimnikeni mapesa yanu. Nitsahe Mndzuwani yadje yarenge mapesa nyi wandru msouteneo Azali. Nimhuleni. Nimunike shiswa sha Ndzuwani. Ndje ndo shitarumu nofanya izo nandzao bo Wandzuwani. Apvo, mimi pvo mi ngamdjo mhulani ha mapesa mendji. Sha Azali amdjokana mapesa yahe 10 000 francs zihwi zili. Mi bo Wandzuwani, wandru washe wa Ndzuwani. Mwadunga Mze Athumani. Na nyi wana zidjomba wa Ndzuwani. Isha ndoro bo Wandzuwani. Ndanyi mwadunga Mze Athumani, mwarenge shisiwa sha Ndzuwani mshihuzao. Tsika hudja nimwambiyeni bo Wandzuwani, mupvweshe pvandre sha Ndzuwani, mniluze nusu. Hauka, Ngazidja ntsina pvahanu, apvo tsika hudja bo Wandzuwani. Na monani, mwaka pvala, Mze Athumani hamba ye Mndzuwani. Hauka, mrenge Sambi, mumbadili na mapesa. Bo Wandzuwani. Hauka Azali, Mze Athumani hamba ye Ndzuwani ila yahe. Sha ila tsi yahanyu bo Wandzuwani. Na sibabu, robwa roho. Nde mna riyali woyi. Pvangu tsika udja nimresheleze nikana mi tsina hamba. Be ntanki Athumani. Hadja Ndzuwani. Ngumhuloni. Ni yarenge shisiwa sha Ndzuwani. Emi pourquoi pas ntsodjodjuwa mhulani wa Ndzuwani, mlona nyi Azali, narenge shisiwa sha Ndzuwani. Yinu Mustadrani tsihulu, inde contrat hangu na mi na bo Mustadrani. Woyi Dhulkamadi. Woyi Shaihani. Woyi Madame Situ. Woyi ministre de la Santé. Woyi ndo wanazidjomba wabaki ntso wadjuwano. Woyi Mustadrani. Woyi ndo ola ulone mavule budzi ola udongo uhiba, udongo ufanya ze trafic za heze papier, ya he sécurité sociale. Apvenge bo Wandzuwani. Mapesa ntsika udjani mhuleni, ne mnike shisiwa sha Ndzuwani, pvo Athumani pvaye hadja mhuluni, mumnike shisiwa sha Ndzuwani. Pvangu mimi bo Wandzuwani tsika udjani mhuleni. Surtout ndanyi wandru wazade, surtout Madame Situ, na we ministre wa he santé, nanyi wanazidjomba mwadunga mze Athumani. Tsika hudja nimwambieni ka, tsika hudja ndje nihule shisiwa sha Ndzuwani. Hauka mze Athumani hashihulu, pourquoi pas mtso djodjo nashihula? Bo Wandzuwani. Bo Wandzuwa. Azali hambe Ndzuwani yahe. Azali bo Wandzuwani mumnike shisiwa sha Ndzuwani. Pvala mdjo fasira pvala. Pvala kaudja mweshelezi zieni. Hauka mwambia ni ndro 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 bo Wandzuwani ka ye mwikia. Mwamba oui, rikia. Ye mwelewa, mwamba oui, relewa. Bahi pvala kaenda préparer maiti ya Sambi na Salami ya Mwereni bo Wandzuwani hasibabu nda inu bo Wandzuwani. Hauka inde ilwa djala hanyu bandru mwadunga Athumani. Wewe, Madame Situ na Madame ministre de la Santé, nanyi wanazidjomba, mavanayi, kambaba nkabwa bo Wandzuwani, mwadunga Athumani. Tsidjani mhule shisiwa sha Ndzuwani, ne munibulie ndje Ndzuwani, ndje na be Ndzuwani yo yahangu. Bo Wandzuwa, anyi kamwelewa shingazidja. Mi ndjadja nimhuleni nimnikeni mapesa nende nangamize Sambi. Non. Mi ndjadja nimnikeni mapesa nangamize Salami. Non. Tsidja nimhuleni bo Wandzuwani mnike Ndzuwani. Djapvo mwairenga mwainika mze Athumani. Kamwinika mze Athumani, pvatsu pourquoi pas si wangazidja ritsodjo wandru washe wangazidja ritsodjo djuwa ramhulani bo wanawashe wa Ndzuwani, no radja rarenge malawo yahanyu rayarenda, malawo hatru tsudjo undjia rafanya izo randzo rifanye. Bo Wandzuwani, wandru washe wa Ndzuwani mwadunga Athumani. Nanyi wandru waume mwadunga mze Athumani, tsidja nihule le shisiwa sha Ndzuwani, hauka mshirenge mshinike Athumani, mshirenge shisiwa sha Ndzuwani, mumbadili Sambi, mumbadili Salami. Pvangu mimi tsika hudja pvangu ndje nibadili, nihule Madame Situ, na Madame ministre de la Santé, no wanawashe wadunga mze Athumani, pia wa Ndzuwani, tsidja nimhuleni pvangu, djapvo kana, nyi wandru waume mwadunga Azali, mbuwa, ahulu Sambi, mrenge Sambi mumbadili na mapesa, mumrenge Salami mumbadili mapesa, hangu mimi mwanamshe mngazidja. Tanki Azali mngazidja, tsidja nihule Madame Situ, nihule na Madame ministre de la Santé. Bo Wandzuwani. Mrekana inu, namnikeni ranyi rwandru wa mahanyu, rwana mahanyu, bandhu la hanyu, mwadunga mze Athumani. Ewa. Rihantsi izo za mze Athumani. Ngamwandzo nimwambieni bo Msaidie na una Belu na Shaihani. Na mze Abudu. Na Fikiri wa Mradabi. Nanyi wanazidjomba pia mdo nanyi Athumani. Athumani hamradeni mapambe. Athumani hamradeni tsi hindru. Yenyi nye mana hanyu hindru midjini hanyu. Eze faida mdjoka uzibala mwendo midjini hanyu hindri. Wakati kau, ngamdjikaza ora na mze Athumani. Apvo nge tsika udja nimwambieni. Kana mke apvo Athumani ngudjo mrani yezayo maravu, o maravu ne mfanya nyidja wata. Ndje mfe. Si rahima pvanu. Ngarambao pvanu pvafungwa mna mbe yafa, ndo kamfungu tsena. Hauka tsishiya, mndru akamba Yusufa Mwadi Bwana hata weze vote hadja hunu. Yusufa Mwadi Bwana kadja habili vote. Na mdo ishiya baba lo nimbesenyi wangazidja, nganyama suru o mashishioni hanyu. Yusufa Mwadi Bwana na Baruwani wamba kwadja kubali vote za mafiti za unafiki, za ndrabo za mze Athumani ya zito siriri enda ombionizo, neno ndroahi. Naam. Ngarendjiao harumwa mpango wa Kiki. Kiki haruliliwa na hatru, haruliliwa na oma hatru. Sha ngamomba Mungu. Wandru waka ritadji juzi wakana una Kiki. Nyontsi pia ngamdjo ulawa na madjitso, ndje namna wadzadze wazaya. Kiki yawangamizize wana hawo, madjitso ndo mdjo uyalawa nao nyi wandru mwadunga Kiki. Hauka Kiki mdru yarenga kodjo yalonesa mwanadamu, bahi pvala nyontsi pia mwaka pvala ngamdjo onesiwa lo, hau msa mno, hamno soni. Kiki. Hauka haina mdru yadunga dhwamana yatowe candidature inu. Rikantsi, ngarilindao ile, ngarimlindao pvanu. Hauka kapvatsi mna idjana mbiyavu hama Kiki. Ngapvo hema pvanu wamsifu Kiki. Kiki karende ndru ndjema, haka hwarende mdani haho nayi, bahi pvala nge hama kadja hurenda ndjema. Haka we shababi, udjikaza ukapvo we Kiki, we Kiki. Udjiviwa izo Kiki yahurenda, hahurende ndjema. Sha udjiviwa nizo Kiki yarenda ebani haho. Ngono, yapvo, we tsi dhwamana we warendwa ndjema ni Kiki. Hauka mbi zo menya ndjema warendwa zo. We shababi wahima apvo. Wala Kiki za bari atsurenge mwana mma hangu ya mtrina visa. Parce que vous avez intérêt avec lui. Nganya relation ya undrume na undrume, relation ya mdrumshe na mdrumshe. Hauka pvanu ngarambulanao, eshi hatru. Mwanamshe kadjadjo fanywa plaisir ni mwanamme bure, il y a de quelque chose. Mwanamme okwa pvaha, eze sexe za mdrume na mdrumshe, na mdrume na mdrume, nyinyi wandru waume, nyi wandru waume, mritrendeya, mridépense. Apvo ngarambulanao si wandru washe, na si wandru waume ka. Eshi hatru, mwanamme karende mwanamshe ndjema pour rien, il y a de quelque chose. Mwanamme, hauka nyi wandru waume mrenge ze place zahatru za wandru washe, mraletsize ze bahati zaho kartsu wandru waume rilola, hasibabu nde ze twabia zahanyu, wa wandru waume, nyi wanaume mdungao wandru wa siasa wanu. Apvo nge. Nganyi madhwamana maudu. Nyi wandru mwadunga Fumani. Hauka ngamdjuo pia kapvatsi, hata wana walo mbali ngwadjuo uka mze Athumani, ye mnafiki. Hauka juzi. Ngamhabilio ka Yusuf Hamadi Bwana, Yusuf Hamadi Bwana harumwa Komori, kapvatsi mdrume yatrende Yusuf Hamadi Bwana. Na Abdallah Abdou Hassan. Wandru wandru waume na wana walo Komori. Umwa wana mbwana. Na Barwani. Kila, wo wararu. Barwani, Yusuf Hamadi Bwana, Abdallah Abdou Hassan, Salami, nde mtukufu Mohamed Sambi. Wandru wandru waume waha Komori, wa mwe shisiwa sha Komori, mawatwaniya wasubutu wa imi wa ozo. Sha nyi wanaume wabaki nyontsi pia. Nyi tsi wandru waume wahwendesa ntsi. Nyi wandru waume wamenya ntsi. Ngamwendao harumwa yentsi, faida ya kinafsia. Ndje question ya Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka, tsika hunika sheo. Sha rangu suku nauona, Azali, yahurenga, yahutapangani la mambwe. Yahusidjini, yamenye carrière yaho. Mwinyi Baraka, makalima mendji wakauyarongoa pvala, wakaudétesté le katili dhwalimu la Athumani Azali. Ba hata hwende hata umwiso ukamba kana, ngondo watsahe mwalimu, udje umtowe Azali, ngondo hata undru watsahe mwalimu wa Azali umtsahe. Sha mfikira hama bese pvale mana wakaudunga Athumani, bese Athumani haonese mwalimu wahe. Nde mana wakubali. Mngu nandze ka pvale mwalimu wa Athumani husa humparisa. Hauka hudjiheze djiya pvo bo mze. Tukufu ni hutukuzao. Mwinyi Baraka. Wamba kana, kaga una mwalimu wahe, nda wamtsaha udje usise Athumani. Ngo, ayi Mngu nandze ke pvale mwalimu waho, humparisa udje usise Athumani, ba yo ndiyo randzao. Hauka, bo Mwinyi Baraka, juzi kudja hantsi tengwe juzi, wakati Athumani horosa mbiyo, kartsudjuwa ukapangani ndahupvi kudja hamise le bundjilo lila. Leo ulihimisa bo mze, bo mtukufu Mwinyi Baraka, ni hutukuzao. Dje walihimisa leo, nda uka ngawe na relation nao na mze Athumani. Sha bo Mwinyi Baraka, utsidiwaze. Kahwimiya pvo kutsina mbi watsuzamba Athumani. Mngu nandze ke mwalimu waho, humparisa. Hauka hamba, ngondo hata utsahe mwalimu ya waho, wende wadanguse Athumani. Amngu nandze ke relation yaho na mna mze Athumani, hushindi uparise mwalimu waho. Leo ritsidje pvanu rudo habili hapvo ka congrès lika na dunia lindji. Si Wangazidja, si Wangazidja, si manaifu. Okenya paro ayo henda. Reka baya, reka ndjime, si tsu henda. Ngamwono kapvatsi mwanadamu mrenda nayi mtsiba kufuru katili dhwalimu wa makiki. Namwono. Ritadji juzi, hadja za wandru wendji pvala. Hauka sisi Makomori, si karidji sho randzao ni sho ritsuhandza. Si rirende hadja magondzi, rirende hadja, trende ridungwa. Hauka mwone bo Wakomori juzi namna mwashemeza kapvatsi mwenje, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji. Tabu ya hula, tabu ya mba hindru hula. Wana hanyu ngwafao barini. Wana hanyu, sha nyontsi pia mdjuwa. Apvo ngamsubutu niheze kanyu wadzadze wa Komori. Nyi Mayahudi, ranu wandru wa siasa. Juzi mwele mwindjilo la Mwinyi Baraka la Kantsudjini, ntsono mdzadze. Ya tabubu ya pvayi hamba adjirengeza. Katsina kalima kaulamba pvala itso tsi pare, ngamhusowe mdzadze. Waima pvala kwa ushemeze pare ya Mwinyi Baraka. Eyo nge hulisao. Iyo nge hupvazao. Iyo nge hunikao mwenje. Iyo nge hunikao unono. Au epare ya Mwinyi Baraka ya ita itsandra, ya hauka ita itsandra bahi. Iyo ibe mwanaho. Imnika msome mwanaho. Epare Mwinyi Baraka iti. Faida hindri wi, imhundro intérêt. Parce que wamba kana mndru etatado, ngondo ndafasia. Sha, de itsandra ya. Sha tsi de Ngazidja, bo mdzadze wa tele bubu wadja kaudjonesa nayo, kaudjonesa nayo pvala. Hauka pvanu ngasi harimwa siasa. Karitsi ya mwa pare. Pare, iyo tsi dio mfano rilio, sha bo mlo wadjinga. Mtsodjuwa zo mwambao, eni yahi yapvo nguvumbo pare. Pare, iyo tsi dio riutadjia, ngarandzo e maesha he mwana Mkomori. Ka wandru waheme ngwafanya politiki, wandru kwa udo shemeza pare. Shema na mshemeza o pare, parce que kamtsudjuwa izo mwandzao bo Wakomori. Pare yeke do shemeziwa, iyo tsi de programme ikudja harumwa daula. Daula wo kwatrende wadje na programme ya pare. Amwe mrongozoni nyinyi wadzadze, mdrongo hima pvo modjifahari mwamba ngamdjo politiki. Amwe daula, ya danindi, do entsi, uka hamwa maesha bora. Do entsi, wake unono, wake msomo, wake nafasia. Mwanadamu yadjo djo djitamka. Wake ze ndrongo pia za kibinadamu, wana wanafasishihe, wasome, wakene nafasi, wana wakesomwe, rihundre maana ho wana. Sha nyi wadzadze wa Komori. Nganyi yapvo wana hanyu ngwafao barini. Ndjaparo na mdzadze Mkomori, mwana hahe yafia barini yadjuwa yapvo, yahima yashemeza. Itso daza. Yao de maesha riandzao, unono. Msomo, ehandani ndo unono, msomo. Madji, mwenje. Wake madokteri, e mapesa hatru ya tsitsodo hisi za Dar es Salaam na Bushini bo wadzadze wa Komori, bo wandru wa Komori. Apvo nge tsika udja pvanu. Siso, sisi ka ngapvo ngapvo furo, ngapvo parti djuwa, sisi hatru parti ni kaidi. Parti karidja kubali e madzi yandzo yafanyiwa no wandru wa siasa wandzo ndo wangamize entsi. Haukaina mndru djo dunga Azali pvanu. Uwo ngari mwentsi zao tarehi ya, na pvo tsi tarehi ndjema. Apvo ngena mwende mwahundre bahati, mshinde Azali, sha eka kamdja shinda Azali. Basi apvo mbwana, ngedjo kaya hatru na sinanyi sha tsi mze Athumani. Hauka wala pva mze Athumani rimwatsi à côté. Hauka wisa rimwatsi kawe katili dhwalimu, angamize ntsi sha pva. Ngari mdunga woni nyinyi. Mwenda mwamdunga mwandzo mdje mritimizi. Nyi nde rimtsaho woni apvaha ndanyi. Uswa Mwali bwana, weka djabili voti. Uswa Mwali bwana amba katsutsaha voti. Wala Uswa Mwali bwana, ye udja Farantsa pvanu nena Mahamudu, sha wa uredjei. Kwatsi amando wana zidjomba, waluhunu, watsokiri, wadjuwa mweze kanape. Iyo nde mana ramba kana, Uswa Mwali bwana, na Mahamudu, na Abdallah Abdou Hassane, na Salami, na mtukufu wa Mohamed Sambi, wao nde wandru waume walo hamwe Komori, nda wao basi. Wao nda ora wa amini, nda wao basi. Hauka wao nde mawaniliya ntsi, wadjuwa ke ntsi nge harumwa problème, wandzo entsi yende usoni, wana wa Komori wakendo wake mwa nafasi. Bahi ngarimwambiyaoni, kanyi wandru mwahima, mwadunga mze Athumani mwamba ngamtsaho mwende mwatre candidat. Mumwendjeziziye, yende hata 2040. Basi ele badjo kauli bala ngalidjo mwaminiani, na nyinyi mwamdunga, nanyi muhima mumshangiriyao. Sha sisi karitsomba baya lidje Komori, rahana linu rilo nilo. Ngarombo Mnyezi Mungu yarisalimishe, yaritolee le dhwalimu linu, yaripvebaliye mndru djoka na heri, ne ntsi yadje yarinike, na maesha mema, na umuri wendji, wa wana hatru, wasome, wakendo, wake hamwa nafasi, rike hamwa raha. Iyo ndiyo rombiao si wadzadze wa Komori, rondza imani si wadzadze wa Komori, baandhu latru. Parce que tsina udja pvanu pvekana wadzadze wa Komori wana irumbi. Wa washashi, wa kume ya mdzima, mdzadze Mkomori, mwendza irumbi. Woko djodo waza mwa ntsi mbili. Sha sontsi pia. Rende wanafiki. Rende ma hypocrite. Rende mamenyantsi. Amalila mna bebalo. Parti za Komori, c'était parti za unafiki. Parti za mbatsu. Parti za wamenyantsi. Parti za Komori, je n'ai rien à foutre de ces partis za Komori. Mi mwana Mkomori. E parti hatru, parti mbiyavu, yo nde hatru. Walo apvaha, daula hakinu ngaridjo kawisha shirambe, parti mbiyavu. Parti mbiyavu, ça veut dire parti mbiyavu, ngarandzo parti ya amani, yo nde riandzao. E parti hatru apvaha ngarishandjo rikaze parti mbiyavu, ngariwanao na sina wanadamu, wandzo wasidjine ntsi, wamenye ntsi, na nyi sisi, nyi wandru mwabanga mwana mwate kandida. Mwende mwaendje zizi Azali, manda ya sa tsena. Bahi na mbange, daika kamdjahundra. Kamdjahundra, mwende sha Azali ende hamrariani, basi ngaridjo humonani. Ngaridjo ukaushani nyontsi pia. Si urenga Azali rimheze dju, ngaridjo urenga Azali rimtukuze wakati iyo, rimkaushieni nyi madhwalimu, mwadunga mze Athumani. Wengine message yangu. Kaudja nipve pvanu. Bwa Ndzuwani. Kamza Athumani ambaye, eshiswa sha Ndzuwani, shila sha, shila tsi sha Salami, shila tsi sha Mohamed Sambi, shila tsi sha wana zidjomba. Wandzuwani wadunga mze Athumani. Nyi wana zidjomba mwadunga mze Athumani mmono. Azali hadja Ndzuwani. Ila mndru pwa upvando bwa Ndzuwani. Shingadja sha hatru. Eka mdjeni hala. Hala mdji, hala mdji mndru adji na hadja, mwa mdji mndru adji hadja himi ngupvo, nguteze sheri ho mdji, amo mdji, wahangu, mi upva upanga bwa Ndzuwani. Hauka pvala Azali hamnyesenyi bwa Ndzuwani na nyi wandru washe hanyu, nyi wanashe hanyu. Hauka mwambiani pvala mwambiani, est-ce que mwikia mwamba oui, rikia. Bo mze Athumani. Ka, we muhimu hatru djura na Sambi na Salami. Hamuzisani, mwelewa, mwamba oui, rielewa, ka ngasi tayari ndo rangamize Sambi na Salami. Hasibabu nda inu. Bahi bwa Ndzuwa. Na mrecule, e makalima yanyu, ndjeni mnikeni yanu, no Sambi na Salami waliberewa bwa Ndzuwani. Baadhwi ila hanyu. Apvenge. Mze Athumani utia candidature. Mnyezi Mungu nahwendese ne shari shaho. Ritsihuone mtsana, ritsihuone masihu, na ono wandru wahudunga dingoni. Idi bwana ngamhutukuzo ba mwana mmahangu, mndru mmahangu. Bo Idi bwa ishelea, ezifungwa fungwa. Wakana yahufunga tsi ndami, yahufunga mze Athumani. Yo nde mana rimweshelezao ni pvanu, ka pvanu wafungwa mnambi handani, mndru kamfungu. Ngarihweshelezao bo Mwinyi Baraka. Azali hauta pangani. Sûreté d'État kapvatsi mndru yakahudja mfiya zaho. Tsika hamba uruha pvala, ye mbwana wekantsi pvala wa continuer, pvala u continuer mbwana. Sha ndjaka hamba ngodjo urenge valeur yaho, irenge unike Azali. Nasi ngarambula nawo wewe, bo Mwinyi Baraka. Ngwandzo upvame e maadili yaho, Azali yatsi yarenge, hayangamiza. Parce que ngodjo Azali hata kutsumdjwa tsena. Ngwandzo upvame eze nyumba zaho. Ngwandzo upvame e maesha yaho. Ngwandzo upvame tout qu'est-ce que tu en as, tout qu'est-ce que tu as pris, le moment que tu étais harumwa e daula. Bo Mwinyi Baraka. Isho ndisho wewe upvamao. Kutsupvama yentsi. Ngopvamo e manufaa yaho, bo Mwinyi Baraka. Sha kutsudja pvo udje utsahe yentsi, ke ngwandzo intérêt yaho personnel. Sha tsi kantsi pvanu nyinyi wandru pia mwadunga Mwinyi Baraka. Mlidone retour yahanyu. Nguna ndze mtsi regretter. Ritsidje pvanu rimtseshiane. Wewe Kiki. Karina uparo djo pardonner. Ako massacre. Warifanywa no mma hatru. No massacre warifanywa wadjomba hatru. Ne massacre wayafanya bo mna Kiki. Warenge wana wandru mararu watari tadji juzi wakawaonese, wakawaonesele kodjo. Parce que une fois warenga mwana mdzima, wamnosa kodjo, pvala nga hama unoso wana wa Komori pia. Bo Kiki. Nanyi wandru mwadunga Kiki, wa hine didi. Omndru wa jahannama ukantsi ngomlinda wonyi. Sha masikini. Wolo nyi ala nyi wadzadze mwazaya mdjuwa Kiki ze twabiya mbi ne umala mafu yazifanya, mwende mwadunga Kiki. Inde wana mbakana, si wadzadze wa Komori, na si wandru wame wa Komori, imani shirilawa. Subira irilawa. Rirenge yinu ritrende zo usoni rimenye dignité yahatru. Bahi nyinyi wandru mdungwao Kiki na nyi wandru mdungwao Mwinyi Baraka mdjo kayontsi pia haina mndru hanikiwa riali. Aka misurike magari. Mwaka ubaiza juzi mdjeri tadji na ntsudjini. Yala tsi Mwinyi Baraka tsi nde yatowa wola haifinansé ni Azali sha rikantsi ngarimlindao ni pvanu. Ngunandze mtrende wo uso mredjeye hele dingo. Ngunandze kanga mwendo he uso mredjeye wo uso. Baika mwendo uso mredjeye hele dingo. Rikantsi pvanu ngarimlindao ni wakati iyo. Si hwangara Azali, rimwangari Azali, rimrendeni naye. Nyi wandru mwenda mwabanga mwendo mwatre candidature. Mwende mwamvalide mze Athumani Mpwashida. Basi rikantsi pvanu. Bahe maudu. Nasi ngarudjuwa kanga mwendo nvu za bure. Hauka eshi hanyu mapolitisi wa Komori, eze nvu zanyu ezindji, zo kazina maana. Yo nde message nakaudza ndje niyambe pvanu. Hauka la pvami tsi bwa parti nikaidi, parti hangu, parti mbiyavu. Hauka karina ukiri mrirariye. Hapvahe mwana mkomori aréveillé. Ribwe matso. Karina ukiri. Rangu djana hata leo mtsodja mrigade. Mrifufuliye. Ngaridjo uone. Oser de dire, on en a marre de vous. On était fatigué, rilemewa ne zitwabiya zanyu, bwa roma hatru, bwa nauma hatru, e politique ya madhara, na uteze busheri na widzi, na uasasina, mlo nuwo, mtso stehi hata bashari. Na ikurukuru ya hanyu yinu, ngedjo mkurani usiku. E mahakama mnyi pvungufu, mteze busheri, mahakama ya widzi. Mahakama ndanyi, mahakama mwendao hata mndru katsina mapesa, umwambiyo mndru kana, ende adjuse nkame adje amnikeni. Nimvalide. Non, c'est honteux. C'est trop malheureux. Bo mwamba pvanu msomo, mwende msomo madharau na widzi na uteze busheri. Yo nde message nakaudja nentsi pvanu. Ngaso dungoni mwa Uswa Mwadi bwana na Mahamudu. Ne parti Juwa, ke parti Juwa yo tsi handzima. Kapvadja parti Juwa mbili. Leo kamna udjuwa muhimbe yambe ngapvo parti Juwa mbili, wakati kawe yi handzima basi. Parti Juwa yi handzima basi. Uswa Mwadi bwana kadja paro ta wa Komori. Mmono ka Uswa Mwadi bwana yo henda hadja, yo henda hadja, ula mwambo yenda mdjao, nena Mahamudu. Mfaume. Zidjuwa handza ona zidjomba mapolitiki walo hunu wawadunge. Pvalu nyinyi wandru wame mdo hunu mfanya usiasa na mdunge Uswa Mwadi bwana. Mse Komori, si c'est vrai. Mtsirilinde si wandru washe ridunge Uswa Mwadi bwana na Mahamudu. Nyinyi mapolitiki. Mfanya, mwamba mfanya usiasa ya ndrabo na unafiki na mbatso na widzi. Si c'est vrai ngamwandzo entsi ya hanyu, na mdjo mdunge mabanyi hanyu. Uswa Mwadi bwana, wo kadjamba ngwandzo siasa, Uswa Mwadi bwana, wo tsi nde mndru adjo ndo subuti etawa, nguta liondo. Ha? Ndo pvo djo ka humtawa Uswa Mwadi bwana, kana uparo djo tawa mndru. Hauka ula mwana mbambao, tsena mdjo subuti ndje pvanu ndje ndo djifarika mi mwana mbambao. Uswa Mwadi bwana, ula mwana mbambao. Nanyi ngamwezo djipvanu nywa Ikoni. Zikampanyi za madzi zanyu za unafiki tsi zo ngazibulwa. Banyi usiku nanyi one Azali adje Ikoni ufanya kampanyi bayi ngamdjo wona. Eka ngamdjo ema pvanu ifunge shana mboda nami nanyi bo Ikoni. Hauka rilemewa. Karitsina madji, karitsina pare. Wana hatru wafu, wana hatru wa mahandicapés kapvatsi mahakama. Bo Ikoni. Apvo nge leo maudu na mdange, nyi wandru mlo na Azali, mlo Ikoni. Bahe kamwimisa congrès Ikoni ngamdjo wona. Mi tso ema pvanu. Nilisampanye. Mpaka mbise mahakama ya Gazo, mpaka mbise mahakama ya Laarifu, mpaka ridjuwe makatili, madhwalimu, wadja warangamizo wana hatru. Si karitsutsaha mrifanye pare apvaha, ngaridjo djifanya ipare yahatru. Parce que Ikoni, karitsina madhwamana wa urida ili, ngasina madhwalimu. Si Wangazidja wa Komori wa Ikoni rilo hunu ngatsi ya diaspora ngatso djitine pare yahatru. Sisi karidjalewa wamezi, wadungo wenda, otsoe ze siri, no aleve makosha sibabu Fati wa Azali. Karidjalewa diaspora, rilewe diaspora ya Ikoni. Sha karidjalewa madhwamana, parce que wandru walo na Azali, walo Ikoni, makadri wa Azali, walo na Ikoni, wala ngwendao, wende wameye wali na wandru washo hao. Karidjawalewa mwono, ka ngasina pare mbi, kwatsushinda wata waritina, wandru wata, wakauha, wauwe mwana hawo, gazo, wauwa larifu, hata watsushinda wahimisa mahakama, wandru wadjuka urengezeza mdji, wautsidera wale, watsindao hata ditu, pas eux. Ndasi ma diaspora wanashe wa Ikoni rilo hunu nde ridjo djirengeze ntsi yahatru. Amenge nyinyi, msutene wa Azali, wana wa Ikoni, na mwone ze taabu rizionao. Hauka suku Azali adjo dja mfanyo congrès, ngudjo muwani raha na pvwa wa Azali. Neka ngu wandru na uwe wa mdunga, wa uwe wana hawo, wa uwe wa mdunga, sha watsidja wariulilia o wana hatru wabaki. Eze intérêt wahundrao na Azali wana wa Ikoni, apvenge leo ka Azali ngudjo warehitso, na wakaushiye sha watsidja wariulilia o wana hatru wabaki. Apvenge nyinyi wa Ikoni, makadri, mwadunga Azali. Na muhimise le bundjilio sha na mwishiye izo ridjo hima pvanu rambe. Ba karina hu mpvani nafasi. Hauka rilemewa ne mascarade ya hanyu, ne mascarade ya bwana ya Athumani. Apvo rika udja rimwambiye, neke madzima yafanya siku ila mwenda mwarenge mwana wa Azali mwamtra una mdjini Ikoni, neke s'arrête là. Parce que mi usubuti tsidjifahari. Hauka wandru wana bwana pia kapvatsi mndru ko subuti sha tsohambia ka mimi Ikoni hula ishila isiwa. Hauka mwana bwana, tsina udja nende na hime nreme ula, nreme ula, na pvala ngamina muyi hamwe mdji wahangu. Non, ye udjo kandza pvanu ya hime pvanu, ya contre mndru mwikoni, ya renda nayi na mcontre, je n'ai rien à foutre. Ka mndru attaqué mwana mbambao. Même mndru attaqué mwana hangu, kange amwaenzi, amwattaqué, on s'en fout. Yatsi mdjeza ngoni. Sha eka ngwambweza siasa, il a le droit de dire qu'est-ce qu'il voit. Parce que mi ngami ya mwa siasa. Haina udjo kandza uhime pvanu, ya attaqué mndru mwikoni urondo naye harumwa siasa amwe ya enzi inu, il a le droit de dire. Hawi ngena droit ya hambe kana Ikoni rihuliliwa na Azali rimbulia ngudjo ikani wedja fanya zo yandzao, il a le droit. Tsena ngamdjo mremea koti. Bien habillé, ele koti ndjo mremea lo, parce que mi mwana wa Twani, ya mi mwana na pvwamwa e Bambao. Mwana Mbambao ereda na ipvalo ngamdjo zamba. Wale katsuhundru wandru wadjo nsaidia na rizambe zikauhe. Sha ntsina udia mndru bari mndru avumbwe Bambao. Nime pvanu nimfanye droit de réponse bara, c'est le contraire. Je l'aime, j'aime bien. Kamrahimi, nguono mbi zahe région yahangu nguzambo, ba apvo tsihundru mndru ngunsaidiyo. Yo nde shiwana bwana, yo nde mwana wa Twania. Mimi hima pvanu, tsambe za Bambao, tsambe za humdjini nazaliwa, mwele djidji letru. Kami hwandzwa na umma hangu. Je sais que wandisa nayi, sha ngamomba Mungu, wahise ndro. Yo nde mana nkodji permettre pvanu. Pour te dire, mes frères d'Ikoni.